mamis a daddies a nains a taids a magis a dy cys, ydych chi wedi gwneud eich siopa Nadolig eto? Wel, dewch mlaen, mae'r dolyg ar y ffordd, boes. Chi ddim yn mynd i fod yn drist ar ffordd y dolyg, i chi? Dwi'n gwybod beth dwi eisiau. Cardiau brwydro a tebol i curo dad. Dwi eisiau Sean Conn. Moyn y cyfres newydd Enid Blyton byd y goeden ffwrdd â ni. Dwi'n edrych ymlaen am darllen llyfrau David Williams yn Gymraeg. Please, mae gyd y chi, gai llyfr cyfrinach Nana Crwca. Please, Mam a Dad, gai Mr. Fiaid gan David Williams. Please. Fi mor gato. Chi'n gweld, ni gyd yn gwybod be ni moyn, a ni wedi bod yn blant da iawn. Chi'n gwybod lle i fynd? Gwefan atebl.com. Ie, atebl.com. Glwswch chi na, atebl!